khou bva kha bugu ya Numeri, Numeri chapter 21. Musi Vhaisraele vha tshi furalela Mudzimu, musi Vhaisraele vha tshi semana na Mushe, vha vhudza Mushe vha ri, Wa ri bvisa Egipita u tshi khou ri ḓisela izwi na? Mudzimu a sinyuwa a ruma ṋowa dza mulilo uri dzi ye dzi vha lume. Musi vha tshi vhona zwo vhifha, vha ya kha Mushe vha ri, Mushe, iyo ri humbetshela pfarelo kha Mudzimu, ngauri ro tshinya. Zwe Mushe a ita, o vha rabelela. Musi a tshi tou fhedza u rabela, Mudzimu vha ri, Mushe, tshimbila u yo ita ṋowa ya musuku, u i nambate, u i fhahee kha thanda. U vha vhudze Vhaisraele uri, Ane a ḓo lumiwa a sedza heiḽa ṋowa u ḓo tshila. Zwi amba uri ane a ḓo lumiwa a si sedze ha nga tshili. Ro ima hafha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi sa vhatendi vha Rugged Cross Christian Church. Haya mafhungo a ri gudisa zwinzhi. A ri gudisa uri mathina Mudzimu washu vha ya ri funa. Vha ri funa naho, vha ri funa nangwe. Musi aithemu i tshi khou imbiwa hafha ya uri a hu na maanḓa a no fhira a Mudzimu, a hu na na tshithu na tshiṅwe tshine tsha fhira maanḓa a Mudzimu, nda ri ya Mudzimu vha tshi vho luga ngauri vha u farisa mulaedza vha u farisa na muṅwe. Mara ndi khou nyanga u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri musi Vhaisraele vho vhila vho tou ralo, musi vha tshi ḓisedza vha wana vho no tshinya, Vha vhona vho no khakha phanḓa ha Mudzimu, vha ri, Mushe, ri rabelele uri u mbetshele pfarelo kha Mudzimu. Mara ri wana Mudzimu a tshi ri, Ndi a vha farela, mara ndi khou ri ane a ḓo sedza kha heiḽa ṋowa musi o lumiwa, ndi ene ane a ḓo tshila. Riṋe ro lumiwa nga zwingafhani ri fhano? Ndi zwifhio zwo ri lumaho zwine a ri tsha tenda na u sedza Mudzimu? Musi zwo ri luma vhone vha sedza nnyi? Musi vhone vha tshi khou lumiwa vha sedza gai? Vhaisiraele hu pfi kha vha sedze hafhaḽani kha ṋowa i re kha thanda, ṋowa ya tsimbi tswuku. Musi vha tshi i sedza vha ḓo tshila. Vhone vha tshi lumiwa vha sedzafhi? Musi vhone vho ṱangana nazwo zwi no konḓa, hedzo ṋowa hu pfi dzo vha dzi na vhuhali. Heiḽa i tshi khou tou amba tou ri a venomous snake. Ine ya nnduma zwi amba uri uri ndi tshile zwi a konḓa. Mara hu khou pfi ya ni luma sedzani thandani ya tshifhambano. Ri khou wana Mudzimu ane ndi Mudzimu a re na lufuno. Mudzimu o no ri funa. Mudzimu o no ri funa naho naho vho semana vho ralo mara Mudzimu uri ndi a ni farela. Mara riṋe ri khou ri riṋe ri ita mini musi ro ṱangana nazwo zwi no konḓa. Ri a bula na zwivhi zwashu, ri a rembuluwa na ra bula mbilu zwi tshi bva mbiluni dzashu, ra ri, Yehova, ndo tshinya, nkhangwele, nkhangwele, ndo tshinya. Ṋamusi ro fhiwa thanda ya tshifhambano. Murena Yesu Kristo o ḓa a ri fela tshifhambanoni, uri naho zwi zwivhi zwashu zwi tshi khou tou itisa hani, nda sedza kha thanda ya tshifhambano, ndi a tshila. Vhone vha ṱangana nazwo vha sedza gai? Vhone vha ṱangana nazwo vha sedza nnyi? Vhone vha ṱangana nazwo vha sedzafhi? Musi vha na vhuṱungu, musi vha na pheini, musi vha na zwino vha, zwo vha kanganyisaho, zwine vha si ḓivhe uri phanḓa na murahu ndi gai, mara vhone vha sedza gai? Vha sedza kha thanda ya tshifhambano na? Vha zwi humbula na uri Murena Yesu Kristo o ri fela? Vha zwi humbula na uri malofha o shulwa thandani ya tshifhambano a tshi khou shuluwela nṋe na vhone? Vhone vha sedza gai? Musi vho ṱangana na zwenezwo zwine vha khou ṱangana nazwo, nṋe a thi zwi ḓivhi, mara vhone vha ya zwi ḓivha, hu nga vha muṱani wavho, hu nga vha hayani havho, hu nga vha mushumoni wavho, hu nga vha gai na gai. Vhone vha sedzafhi? Musi vha fhano tshivhidzoni, vha tshi vhona zwi tshi nga a zwi khou itisa zwone, vha sedzafhi? A vha rembuluwi vha sola. Mara Murena Yesu Kristo uri, Mudzimu na musi u khou ri eletshedza uri kha ri sedze kha thanda ya tshifhambano. Nṋe a thi tsha vha vho sedza kha ṋowa, a ri yo sedza kha thanda ya tshifhambano. Zwi amba uri zwoṱhe zwine nda ṱangana nazwo, kha ndi ḓivhe uri ndi tea u gwadama nda vhidzela Mudzimu, ane Mudzimu u ya pfa. A hu na tshine a si tshi kone, u kona zwoṱhe. A hu na tshine tsha mu balela, u kona zwoṱhe. Arali o kona u tshidza Vhaisraele vha tshi khou luṅwa nga ṋowa ya vhuṱungu ine ya nnduma ndi a fa, ya nnduma thi vhi nda dzhena tshifhinga tshingafhani. Mara hu pfi kha vha sedze kha heiḽa ṋowa ye Mushe a i vhea kha danda uri vha kone u tshila. Vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha yo sedza kha Murena Yesu Kristo kha zwoṱhe, kha tshiṅwe na tshiṅwe, ngauri ṅwana wa miyavho a nga vha fhi tshithu, shaka ḽavho a ḽi nga vha fhi tshithu, nnyi wavho a nga vha fhi tshithu, mara vha sedza kha Mudzimu, Ene muṋe wa zwoṱhe, Ene mukona zwoṱhe, ndi khou tenda uri vha ḓo tshila. Vha ḓo tshila. Matshelo na ḓuvha ḽa ṋamusi mulaedza wanga ndi hoyu no khou ri vhone vha sedzafhi musi vhone vho ṱangana nazwo, musi vho hanganea lwa u guma vha tshi sedza phanḓa vha wana ndi luvhondo, vha ri murahu vha wana ndi luvhondo, vha ri matungo vha wana ndi thavha, vha sedza ngafhi? Dafita uri ndo iledza maṱo anga dzithavhani, a mpfarisaho bva U bva, u ḓo bva gai? A ri, U fariswa nga u bva iwe Yehova Musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ene ha nga tendi mulenzhe wanga u tshi redzemuwa, ha nga tendi na maswina a tshi ntsea, ngauri ndi Mudzimu a no mpfuna. Ndo vha ndi tshi khou ri kha ro ita thabelo matsheloni haya, vha tshi khou ri, Yehova, zwanga u a zwi ḓivha, zwanga zwi ḓivhesiwa nga iwe. Nkonise ndi yo sedza thandani ya tshifhambano. Nkonise ndi yo sedza kha iwe. Nkonise ndi yo vha na lutendo lwa u tenda iwe. Nkonise ndi yo ita zwoṱhe ndi tshi ḓivha zwa uri iwe Mudzimu a sa kundwi.